10 жылдан бері ұшты күйлі жоқ болған Айтұрған өз ақиқатын айту үшін бізге қарай бет алды. Қорқып тұрсыз ғой қатты. Кімнен қорқып тұрсыз? Неден қорқып тұрсыз? Нәпсілерден қорқамын. Бұның баласынан қорқамын. Сен қатының бетті, сен қатының сүйтті деп жамандайды. Анау келетті маған ұқсат сүйтіп. Енеңіз айтады, енеңіз жамандайды. Өтірік. Өтірік емес. Өтірік. Шетін адам ешқашан мен шетін едім деп мойындамайды ғой. Ол айтады, осыдан баланы алып кетесің, мен сені өлтіріп кетем деді. Мен құдаймын дейді, мен исамын дейді. Ислам діні жөнінде көп айтып, өзің құдайға балаған. Енді қашатын, енді түсінікті, не үшін 10 жыл бойы қашып жүрген, мен енді мысалы көзім жезіп отыр. Айтұрған, осылай отыра бересіз бе? Әлде балаңызға бір жақындап көргіңіз келе ме? Кел жасын, екеуміз отырып сөйлесейік. Астарлы ақиқа. Сәрсенбі күні, КТК-да.